Ua no, ua no na, koj hais tias koj yog Nuj Nplhaib no mas, tag kis sawv ntxov koj tuaj tom lub tiaj nyom tod na, koj tuaj tom lub tiaj nyom tod tuaj wb sib twv taug qeej na. Ua li ntawd kiag. Ces koj taug qeej yeej kub ces koj yog Nuj Nplhaib kiag, yog koj swb ces koj tsis yog na, koj ces yog niag cuav xwb na. Koj los ib yam thiab, tag kis mas yuav tsum tuaj ntxov ntxov, 7 moos ntawd na. Ntawd mas nco ntsoov na, tag kis na. Mus. Ua cas tuaj tawm tag kuv xav tias kuv tuaj lig tshaj no, thaum Nuj Nplhaib ntawd tseem lig tshaj kuv thiab ne. Los yog puas tau sawv ne, ntshe tseem lig tshaj kuv thiab pom tej twb txhob thaj haib li haib tuaj tos nws, txog Nuj Nplhaib ntawd ho zaum no tau dab. Tam tuaj lig tag npaum li. Ua tom tuaj lig dhau ces nyob no tos zoj. Kuv dhau tsis paub tuaj li. Ua, tuaj nrad sav, tuaj tso, tuaj tso, tuaj tso, tuaj lig ua luaj li, tos koj mas. Tos koj tuaj lig tag npaum li, tej nyob tos tsheb plab tas na. Paub tias tag kis no tej sawv li cas tuaj tos tej li. Ua no na koj tuaj lig zog ces sim koj li ua ntej xwb mas txhob hais dab tsi ntau ntau, kom tsij sim koj li rau kuv saib tag rau. Lam na, koj yog tus kom wb tuaj ces koj kuj xub sim ua ntej, leej twg kom koj tuaj ntxov, koj xub tuaj txog koj sim ua ntej li. Hu, tej xub tuaj tseem kom kuv xub sim thiab. Koj xub tuaj koj thiaj xub sim mog, kuv tuaj tom qab ces kuv mam lawv qab mog. Ntej, nyob ntawm koj saib. Kav tsij sim los. Yog hais tias cuag koj na ces npaj tos saib zoo zoo na. Ua li ntawd mas kav tsij tshuab seb, kuv mam tos saib seb koj yuav heev npaum li cas. Ua li kiag, xav pom kuv cov txuj na. Saib zoo. Cas keej luaj li. Luaj av tag li as. Koj twb qhuas koj tus kheej ne, cas koj yuav keej luaj li. Ua, mus sab tag mus no. Koj thuam kuv koj sim los koj caum soj los pem no. Twb qhuas tias koj heev tshaj no ne, cas tseem zoo nkauj xwb. Cia kuv mam li ua kuv caum koj saib soj. Muab plhus ces los ua rau kuv saib xwb mas. Xiam piaj yuav. Tos saib seb koj yuav heev npaum cas xwb mas koj ntsej muag Nuj Nplhaib koj na. Kav tsij npaj saib. Ntawd mas mam npaj saib koj mas. Cas tus kuv saum twb tsis zoo no sas. Lwm zaus tso. Hnub no tsis zoo nyas na. Koj ntsej muag hlais koj lam, zoo li koj xwb kam cuaj twm nrog kuv. Rau na no, kuv hais dab tsi rau wb xwb. Ua li mas, cia, los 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 los, ua no, ua no ces tsis sib paub. Ces koj ntsia kuv ces kuv tsis pom kuv, ho kuv ntsia koj los koj tsis pom koj zoo cas ces wb ob leeg tib txhij saib leej twg ua zoo nkauj xwb mas. Ua li ntawd kiag mas tsuas koj pom tsuj li ntawd. No kiag xwb, tsuas qhov twg? Qhov no xwb, qhov no xwb. No, npaj tshuab lawv xwb yom. Ok. Koj ua tsi koj? Kuv twb tsis hnov koj kawm tus xib fwb, ua tsis tshuab mus thaj. Ua txawm li koj, kawm ib tug xib fwb tsis kawm ib tug xib fwb los wb yuav tsum tshuab yam thov sib tw no ho thiaj zoo nkauj ho. Kuv twb tsis hnov koj kawm ib tug xib fwb, kuv cas tshuab thooj li koj. Nyias kawm nyias, nyias kuj tshuab mus nyias phab as. No ces, no na, rov tshuab dua. Cas koj tshuab yam kuv thiab tej lub no? Tej lub thiaj tshuab xwb, tej lub tsis tshuab thiab. Yog li kuv mam paub mas. Tsuj tsuj, tsis tshuab na. Txawj dab tsi nrog kuv ua nrug nas xwb, koj ces yog kev lub nphai xwb. Kuj tsis qhaub, qhaub tsis qhaub los ces yog xwb. Twb tsis qhaub. Koj twb tsis qhaub kuv, kuv tsis qhaub koj ces nyias yog nyias. Ua no, tshuab qeej tsis tau tas nyuj thiab, tsis tau dab tsi ces, nim no leej twg tuaj nug qeej ntawm wb ces wb tshuab yuav nyiaj, tshuab yuav nyiaj, qhia kwv tej ces qhia yuav nyiaj, ua dab tsi los yuav nyiaj tag nrho. Ua li ntawd kiag mas, tab sis mas wb yuav tsum los muab wb cov no sib kho kom wb paub ib yam pob. Tsis kho kho li ntag. Kho mus txog twg los thiaj li paub. Tsam lwm hnub es sib ncaim ces ntev ces ho tsis sib paub thiab na. Tsis kho, tsis kho kav liam, koj tsis paub kuv cov na. Koj tsis paub kuv cov thiab. Kav liam, tshuab nyias cov. Qhia lwm tus tej thaum tshuab qeej ces nyiaj yom, nyiaj tsis txog tes ces tsis mus. Ntawd, tshav kub dhau thiab ntshe. Koj teem wb tuaj tej lub tshav, tshav kub luaj no. Tej lub tshav tsis has tsis os tshav kub. Ob tshav mas yuav tsum yog tej qho os ntxoov ntxoov vaj ntxoov tshav mas thiaj li tsis sov sov vaj. Ua tej lub tshav ces tshav kub mus mus, tshav kub dhau li os yuav tuag li os. Tsis qhaub thaj ces kuv twb kom wb muab los sib kho, wb tsis kam kho ces tsis kho li os. Tej tub tes tub taw los tshuab tsis qhaub thaj yam wb thiab mos. Kav liam tsis qhaub thaj kav liam, tab sis, tuaj kev no kuv txoj mus tom no. Koj nrog kuv los tom no, koj txoj xyoo mus tom no. Txoj nyob Xeev Khuam yog, Xeev Khuam. Koj mus qaum Pob Tsuas. Kuv mus qaum Pob Tsuas. Ces mus koj mus koj. Nyias mus nyias. Yog koj, sib ntsib dua. Mus koj. Koj mus koj. Nej cov tom no na ntawd twb tshuab tsis qhaub thaj li na, kom muab coj los sib kho ho tsis kam. Cov ntxub ntawd lawv hnub qhia tej tub tes tub taw ces tshuab qhaub thaj. Kav liam mas. Nej cov tom Nuj Nplhaib no na, tshuab qeej tsis sib qhaub thaj kiag. Yuav kom kawm ib yam yus tsis kam kawm, nws yuav yuam yuav mus kawm nws li los yus tsis kam kawm thiab. Ub, lwm hnub ntshe sib ntsib ntshe tsis sib paub li, yus mus qhia yus kws rau es lwm hnub ces cov kws mas mus twb nrog nws cov hnub yog nws tsis kam tshuab qhaub yus paub ces yus mus yus xwb, mus tsev xwb, tshuab qeej mus xwb. Cas muaj ib tug neeg nqa qeej tod ne. Ces peb nug seb nws nyob hauv lub zos nws puas paub tus xib fwb Nuj Nplhaib nyob nram zos Qaum Pob Tsuas. Muaj dab tsi? Tsis muaj dab tsi thiab na, tab sis koj nqa qeej no, koj yog cov neeg kawm qeej, koj puas paub tus xib fwb Nuj Nplhaib nyob nram zos Qhov Pob Tsuas na, es kuv xav tuaj nrhiav nws qhia qeej me ntsis no. Li ntawd los? Yuav tau nyiaj ces zaum no. Koj yuav tau kawm qeej os? Hais li ntawd no. Kuv ces txawm yog tus xib fwb Nuj Nplhaib uas nyob nram Qhov Pob Tsuas, zos Qhov Pob Tsuas no tag no. Nyob zoo, nyob zoo. Nyob zoo. Koj qhia qeej koj yuav qhia li cas xwb? Kuv qhia qeej ces pheej pheej yig xwb. Zoo li thaum kuv mus kawm ntawm kuv tus xib fwb mas kuv tus xib fwb qhia kuv mas ib tug ntiv no mas yog 100 na, tab sis kuv qhia ces ib tug ntiv no yog 1000 nyiaj dollar. Ob xib fwb luv zog thiab puas tau? Ua li no ces twb yog kuv qhia dawb dawb rau koj xwb, kuv tsis yuav ntau, kuv yuav me xwb na. Xib fwb, yog tias ib tug 1000 no ntshe kuv kawm puas laib ne? Laib kawg mas, ib tug ntiv no 1000 mas kuv thiaj twb xub qhia thiaj tag rau koj. Ib tug ntiv no 500 na yom? Koj kuj pab kuv me ntsis thiab ua ib tug ntiv no 200 mas. Xib fwb, ib tug 500 yom? Lam na, kuv yeej khwv qhia cov kws mas lawv, tej tug mas lawv tseem pab kuv na, lawv tseem ua 1500 na. Ces koj ces twb yog kuv qhia dawb kawg na thiaj ua 1000 na, 1000 dollar na. Ces xib fwb no muab dag kiag, kawm tiav ces yuav mus yug ib tug 500 los lam, yog 1000 los lam, kawm tiav ces yuav mus yug xwb tsis khe. Ntawd mas xib fwb, ces kam kawm los? Txaus siab los? Txaus siab. Cov koj mus qhia ib ntus seb ho laib li cas, ib tug 1000 los lam. Li ntawd mas, ces mus. Koj nyob no tod ho los tsev no. Kuv mus tsev thiab lawm. Kawm qeej mas yuav tsum muaj siab npaum li no, tsis nkaug tsev no los tshuab no. Koj kawm txoj twg? Raws li siab xav thiab siab nyiam mas, kom txoj muaj nrau sib hlub tsis sib tau tu tu siab na, koj muaj lus no, kom txoj ntawd no. Kawm qeej kawm li koj twb tsis tau kawm ntiv na, yuav mus kawm tej ko. Es ntiv kawm nyuaj lawm kawm ces kawm kiag txoj tu siab xwb. Li ntawd, tau, saib kuv tshuab na. Laib. Kawm nyuaj tsawv. Yog koj kawm ntiv ua ntej ces yeej sai, tab sis yog koj tsis kawm no xwb ces nyob ntawm koj kawm mas koj kawm keej ces yeej kawm laib sai, kawm tsis keej ces tsis laib xwb. Cas los maj mam kawm. Tshuab. Es koj tshuab zoo ntxiv ho, tshuab zoo ntxiv kom thiaj li nco zoo. Koj saib zoo a, saib na. Laib pom. Xib fwb, koj muab kuv tshuab seb ho puas raws na. Ua li, kav tsij tshuab. Yog laib lawm ces qhia txoj no ua ntej. No na. Tshuab. koj tseem tshuab dhau kuv tod thiab mas. Qhov ko kuv twb kawm tsis tau laib, kuv tseem mus kawm qee kawm tsis tau laib koj twb tshuab laib lawm. Ua xib fwb, tsis nco qab los tshuab ces kho siab ces pheej tshuab pheej tshuab pheej tshuab pheej tshuab xwb os. Xyov ua cas tiag, cas koj tshuab laib dhau no. Kuv twb kawm, kuv tseem mus kawm kawm kuv twb kawm tsis tau laib na, yog koj twb tshuab laib lawm. Ua xyov thiab xib fwb. Yog ua no kuv tsis tau laib ces koj qhia kuv. Es kuv twb tsis tau paub li. Es koj twb tshuab laib ib zaug ne ces koj laib kawg mas. Tsis tau li. Qhia kuv. Koj twb tshuab laib dhau kuv ces koj qhia kuv mas los. Yog, tam sim no ces muab xib fwb ntxias nyiaj noj kiag. Kuv twb tsis paub xwb cas tias kom yuav qhia thiab. Yog, muab xib fwb kom nyiaj noj kiag ntau zaum no. Xib fwb, li cas xwb? Kuv kuj tsis tau laib tab ces koj kom qhia no ces kuj yuav nyiaj ib yam li koj yuav thiab. Yog koj los yuav nyiaj kuv los yuav nyiaj ces kuv twb qhia koj thiab ces koj qhia kuv ces caus xwb ces wb txhob them nyiaj yom. Xib fwb, tiam sis mas yog koj tias kuv txoj kuv kawm mus deb dua koj no kuv yuav nyiaj lawm. Es saib koj kawm txawv txog xwb, yog tias koj kawm tib txoj ko xwb ces yog tias kuv txhob qhia koj na yom ces koj tsis laib thiab, ces kuv qhia koj ces koj laib ces tam sim no ces koj qhia kuv ces kom kuv laib li koj thiab ces caus xwb tsis tas them nyiaj li yom. Ua li no koj puas kam? Yuav tsum tsis tau xib fwb nyiaj noj tiag no. Yog, sim lwm lub tswv yim rau kom tau noj. Xib fwb, wb twb kawm kawm txog ib nyuag tav su no, kuv lawv kuj tuaj deb deb tuaj thiab, tau mus tsev li tshaib plab thiab ces koj mus ua su wb noj tag rau kuv ho mam, kuv mam qhia qhov kuv kawm dhau no rau koj. Ua li ntawd los tau mas, tsuas koj qhia xwb mas. Ces koj mus ua su wb noj. Koj nyob ntawm ko tos. Ub, kawm tau ib qho no lawm. Mus tsev nyiag kev xwb ho yuav nyob los poob nyiaj ntau lawm. Kawm tau ib txoj ces xib hwb nyob, xib hwb nyob, tsis noj xib hwb mov li, yus mus yug.